Los abuelos resguardaron nuestra lengua. Decidieron no hablarnos más en purépecha, pero la lengua no solo es palabra. Quedó atrapada entre los caminos que recorren la sierra, en el perfume y color de las flores, entre las hierbas del campo, y la hicieron medicina acompañada de palabras que curan. En la música que retrata lo que somos y en los sabores de nuestra gastronomía. En la profundidad del lago, allí está nuestra lengua. Algunas fueron escondidas entre cenizas del fogón de nuestras abuelas. La lengua, sonido que vuela con la intensidad del viento, cae, nombra mi entorno y vuelve a brotar en mi pueblo.